Vakabula veikidavaki tale tiko vei kemuni na noda na dau nanamaki tiko mai na porokaramu vakatokai tiko na Viri Kawakawa ena yakavi vinaka ni siga nikua. Ka nuitaki ni da bulabula vinaka tiko, ka nuitaki ni da na bulagoci tiko na veitalanoa ena yakavi vinaka ni siga nikua, mai na kena vatonaki tiko na noda bula mai vei iratou na tabacakacaka ni ovisa, mai vei koya na kena ivakalesilesi e noda vulagi tiko ena yakavi vinaka ni siga nikua. Da vakavinavinaka kina vakalevu sara ki vua na komisina vakatawa ni ovisa, kei ira na kena yaraqele, na kena soli tu na veivakadonui me mai ra mai vulagi tiko kina ena yakavi vinaka ni siga nikua, me mai vakararamataki tiko na noda bula ena veilawa eso e dodonu me da rai tiko yani kina ki liu na lewe ni vanua, na kena valuti tiko ga na basulawa ena noda vanua lomani qo ko Viti. Da vakavinavinakataka tale tiko ga vakalevu sara na nodra bula na marama na CEO, Mrs Rachel Vulaono, na turaga na director, Mr Stanley Simpson, kei na qase levu ni Wesele Vakavoui, Talatala Qase Atunaisa Vosayaco Vulaono, ena Mai TV na kena soli tu na veivakadonui me rawa ni kaburaki tiko kina na porokaramu oqo ena veiwekani mai vakayacora duadua ga na Kalou kei na tabacakacaka ni ovisa me rawa tu ni bau cau tu na Mai TV kei na soqosoqo lotu na Wesele Vakavoui, na kena rawa tu ni da vakararamataki tiko na lewe ni vanua ena veika e dodonu me da bula kina, me rawa kina ni da okati me da lewe ni vanua vinaka ena vanua lomani qo ko Viti. Da vakavinavinaka sara kina vakalevu ni noda vulagi tiko na yakavi vinaka ni siga nikua, na turaga ni ovisa, Koro Lesiki Maluku, veiliutaki tiko na valenivolavola e qarava tiko na Viri Kawakawa ena wasewase na Tokalau na noda vanua lomani qo ko Viti. Ka da sa na sureta sara tiko na bula nei turaga ni ovisa Koro me vakabula mada vei keda ena yakavi vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu, matau na taumada au cavuta na vakavinavinaka ena vuku ni tabacakacaka ni ovisa, ena vuku na turaga na komisina, ena vuku saka ni kena soli saka tiko na gauna me mai dua na neitou itavi na tabana ni Viri Kawakawa me semati kina na veitalanoa sa qaravi oti tiko mai. Cavuti tiko na vakavinavinaka ni lotu, turaga na italatala ni nodatou lotu, talatala Yatu, ka vaka kina na radini vale, kei kemudou saka na mata komiti dou qarava saka tiko na porokaramu talei oqo ena veivakadonui me mai dua na gauna me soli kina tabacakacaka ni ovisa. Kau vakabauta ni ya na imatai ni vakavinavinaka. A cavuti tale tiko ga na vakabula raraba na matasiga vinaka nikua ki na noda Viti lomani. Vakabula tale tiko ga na veivuvale vakaturaga ena noda vanua e Viti. Vakabibi ena nodatou vanua vakaturaga e tolu, Kubuna, ena vei ira gone turaga na Vunivalu, Tui Kaba, Burebasaga, gone marama bale Ratu Dreketi, na Vunivalu, na matanitu veiwekani Tovata, kei ira na noda era vakarorogo tiko mai nikua, na itakitaki mai na tabacakacaka ni veiqaravi vakaovisa nikua. Sa vakabula raraba tiko yani. Au nuitaka ni dua na veitalanoa vinaka na qaravi tiko nikua ena inaki rarama ga ni kena vinakati me vakararamataki tiko na noda bula ena draki duidui e yacovi keda saka tiko oqo, ka koto kina na itavi bibi ni tabacakacaka ni veiqaravi vakaovisa me na qarava. Vinaka vakalevu turaga ni ovisa. Vakavinavinakataki sara vakalevu nomuni tiko rawa na yakavi vinaka ni siga nikua. Turaga ni ovisa, ni bera ga ni na toso tiko yani noda veitalanoa, kila ni ra na nanamaki tu mai na lewe ni vanua, ke rawa ga ni keimami bau vakararamataki tu na veiqaravi sa vakayacora tiko mai na tabana ni Viri Kawakawa me yacova toka mai na gauna daru mai veitalanoa toka kina oqo. Sa vinaka vakalevu Rakatau, na tabana ni Viri Kawakawa kau veiqaravi saka tiko kina. E kovuta tiko, taumada, e kovuta tiko na nodatou yasana e va. Na yasana vakaturaga o Tailevu, na yasana vakaturaga o Rewa, na yasana vakaturaga o Naitasiri, kei na yasana vakaturaga o Lomaiviti. Ka vakatokai tiko oqo na neitou iwasewase, na iwasewase na Tokalau, na Eastern Division, ka koto na neitou valenivolavola mai Nausori. Na tabana ni Viri Kawakawa e keitou tiko na yatu i liu ni kena dau qaravi na maroroi ni lawa ni noda matanitu. Veitalanoa, keitou kece keitou qarava, e kena ituvatuva ni neitou veiqaravi e curuma tiko na nodra bula na lewe ni vanua. Taucoko vakacaca e 353 kece na koro ena loma ni wasewase na Tokalau. Wili kina na kena tauni, tauni o Nausori, tiko na tauni lailai mai Nakasi, vaka kina na tauni mai Korovou kei na tauni mai Levuka. E vakabi tiko na neitou veiqaravi ena veikoro vakaviti. Niu cavuta tiko na veikoro vakaviti, kena ibalebale tiko kina e dua na uto levu ni neitou veiqaravi na tabana ni Viri Kawakawa, me keitou lako curuma na nodratou veimatabose vakoro, kei na matabose ni tikina, kei na nodratou dui matabose ni yasana. Keitou veisemati kina, kei na neitou valenivolavola me rawa ni vakarawarawataka na neitou cakacaka ni viri kawakawa. Se koya na gacagaca ni neitou veiqaravi ena veigauna me keitou semati keitou kei na veimatabose taucoko ka tiko ena veikoro, ko na noda veikoro, vakabibi ena loma ni va na yasana kau veiqaravi saka tiko kina. Vinaka vakalevu turaga ni ovisa, ka marautaki ni da rogoca na vanua ni veiqaravi tiko kina. Turaga ni ovisa, na macawa sa oti keirau tara tiko vata kei turaga ni ovisa Banuve na bula e gadrevi tiko me da vakaisulutaki keda kina ena noda itikotiko, vakabibi na gauna ni marau da donumaka yani qo, e. Ni me vaka ni datou veiqaravi tiko ena veikorokoro ena loma ni va na yasana, e. Cava mada na nomuni na vakasala vei ira na lewe ni vanua era na sema tiko mai na yakavi vinaka ni siga nikua, vakabibi na loma ni va na yasana, wili tale ga kina na vo ni 10 na yasana. Na marau, na gauna ni marau, sa dau lai vakasabusabutaki kina na bula, sa dau lai vakaveitaliataki kina na itovo ni bula, lai yaco sara kina na vakacalaka eso ka da sega ni nakita, ka da sega ni tuvana, era ni dau basika na veigauna vaka oqo. Vinaka vakalevu turaga tau. Na gauna oqo eda vakadinadinataka taucoko tiko, sa dua na ka levu na kena vakayagataki tiko na noda veikoro vakaviti ena cakacaka butobuto ni masu lawa. Keitou, au dau tukuna vakawasoma, dua na cakacaka levu e cakava tiko na tevoro na gauna oqo, na kena buturaki tiko na noda veikoro vakaviti mai vei ira eso na ga na lewe ni noda tikotiko ena cakacaka ni veivakatotogani ni kena ma. Ia, sa dau koto kina na neitou veivakasalataki na tabacakacaka ni ovisa. Na koro vakaviti e dodonu me laurai kina na taucoko ni bula vakaitaukei ki vei keda na iTaukei. Ia, sa dau ka ni rarawa ni dau qai basika mai na veikoro vakaviti ena noda Viti lomani eso na ripote ka sega ni dodonu me dau yaco mai kea. Na kucu sa veitalanoataki tu qo sa yaco tu ena noda veikoro vakaviti. Na robbery sa yaco tu ena noda veikoro vakaviti. Na butako sa yaco tu ena noda veikoro vakaviti. Koya keitou sa dau veivakasalataki tu ena tabacakacaka ni ovisa me da yalovinaka na turaga na marama, yalovinaka na lewe ni vanua o Viti. Ni dau cavuti tiko keda na iTaukei, e cavuti tiko keda na, e dusia tiko na noda bula sa ka da susugi mai kina mai na veikoro vakaviti. Sa kena ibalebale e dodonu me na basika tiko kina na bula ni veivakarokorokotaki, na bula ni veidokai, na bula ni kena maroroi tiko na itikotiko, ka sega ni dodonu me vakasausataki ena dua na gauna. Sa kevaka e dua beka na ivakasala au na solia na gauna oqo, turaga tau, ki vei keda na lewe ni vanua e Viti ena gauna oqo, me da yalovinaka, me da maroroya na lawa ena noda veikoro vakaviti. Na cakacaka ni maroroi na lawa e sega ni qai mai tekivu e tauni. E sega ni dau qai mai tekivu ena ni da biuta mai na noda itikotiko. Na cakacaka ni maroroi na lawa e tekivu sara ga mai vei keda yadudua, tabu saka na tamata, ena veivanua na duidui e duidui tiko mai kina. Sa oti sa da qai tarava mai na noda bula vakaitikotiko. Sa da qai, ni da qai gole tiko mai, me da qai gole mai ki tauni, se da gole ki na veivanua tale eso, sa da bucina i lomada me o keda e dua na dau maroroi na lawa. Ke sega ni rawa ni qai mai da maroroi na lawa ena loma ni siti, oti da yaco yani na koro, da qai lai mateni, da vakasausa tiko. Oya na ka au sega ni dau taleitaka mada ga na noqu cakacaka vakaovisa, meu raica e dua vei ira na gone ena noda veikoro vakaviti me dau cakava na mataqali itovo lolovira ka vakayaco tu na siga, ena gauna edaidai. E beka na kena dua na ivakasala levu na gauna oqo ena siga vinaka nikua. Na ivakasala ga vei keda na lewe ni vanua raraba. Tiko kina na noda itavi na tama, na tina, na lewe ni vanua raraba. E noda itavi taucoko tiko me da maroroya na lawa ni matanitu. Ia, vakabibi ni da tiko ena noda koro vakaviti se mata, se veitikotiko tale eso, me da tutaka tiko me da dau maroroya na lawa ni matanitu. Vinaka vakalevu turaga ni ovisa. Vei keda ga na veiwekani da sema tiko mai, rairai vinaka me dua mada na noda cegu lekaleka me bera ni tomani tale tiko na veitalanoa vinaka oqo. Na ka tomani tale tiko na iwase ni gauna ni veitalanoa ena yakavi vinaka ni siga nikua. Da vakavinavinaka vakalevu ni tiko vata kei keda o turaga ni ovisa Koro Lesiki Maloku me mai bulagoci keda tiko ena veika eratou qarava tiko na tabana ni viri kawakawa ena wasewase o Natokalau ena yakavi vinaka ni siga nikua. Turaga ni ovisa, na nomuni vakamacala tiko na veitalanoa na wasewase sa oti, au via kauta wale ga mai na vakanananu ni na veivakatorocaketaki sa lako tiko yani oqo na noda veikorokoro, noda veitikotiko. Na kena tuvana tu na matanitu me vakarawarawataka na bula, me laveta cake na ituvaki ni bula ni veimatavuvale, me kauta laivi mai na bula dravudravua e vesuki tu kina e levu vei keda. Qai levu vei keimami na lewe ni vanua keimami vakayagataka cala na kena lako yani na livaliva, lako yani na gaunisala, na veikorokoro eda bula voli kina. E lai vakayagataki cala me lai qai tauri ena dua tale na kena rai, ka mai vakavuna vakalevu na dredre ni bula kei na levu ni basulawa. Taura mada na mateni. Sa kauta yani na we ni veivakamatenitaki ki na loma ni koro. O ira na lewe ni vanua sa sega mera lako na iteitei na loma ni siga. Ni sa tu na livaliva, sa lako tiko ga na sara DVD, na sara lalo, ra dabe tiko ga e loma ni vale. Ko na ka e sini dau yaco tu i liu. Ka sa vakayagataki na veivakatorocaketaki ki na dua na gaunisala tani ka sega ni namaki me lai vaka kina. Dua mada nomuni vakamacala na tikina ya, turaga na ovisa. Vinaka turaga tau, na da raica vakararaba na veivakatorocaketaki e sega ni ca. Na veivakatorocaketaki e itavi ni matanitu se noda itavi o keda meda vakatorocaketaki keda me laveti cake kina na noda ivakarau ni bula. Ia, dina taucoko na rai ni kena lai dau vakatanitaki na veivakatorocaketaki. Ia, rau na cakacaka ni basulawa e rau dau lako vata ga kei na veivakatorocaketaki. E rau na sala vata tiko. Na taura mada na veivanua, noda lomani, veivanua lomani o Viti. Ena so na veivakatorocaketaki me baleta na kena takivi ni qereqere. Ni dau lako tiko yani na veitalanoa ni veitakivi ni qereqere. Me na inaki ni nodratou via vakatorocaketaka na nodratou iyaubula na mataqali beka se koro. Ia, kena dau vakayacori vakaca na veitalanoa ni takivi ni qereqere ya, e dau lai tini tale na basuki ni lawa. Ia na ka e yaco tiko ena gauna oqo. Baleta ni dau caka vakaca na kena veitalanoa, era sega ni kila taucoko na lewe ni mataqali na ka e caka. So beka na tiki ni lavo e dau soli vei ira ka ra sega ni matata vakavinaka vei ira. Keitou dau suka lesu mai ki na tabacakacaka ni ovisa me keitou qai mai vaqaqa lesu tale yani na veitalanoa ya. Io, ya na veivakatorocaketaki. Me vaka o ni taroga tiko na veivakatorocaketaki. Sega ni ca na veivakatorocaketaki. Na gaunisala, na nodatou loma ni vanua o Naitasiri. Sa voto beka ga oqo na gaunisala me yaco sara na kida. Veivanua taucoko na loma ni nodatou colo me yaco i Monasavu. Sa lakova na gaunisala. Sa curuma tu na gaunisala. Ia na sala na kena ta, na kena inaki e ta na matanitu me vakarawarawataka na nodra veilakoyaki ka ra kauta mai na nodra ivoli. O ira na noda ra tu mai loma ni vanua me ra kauta mai ki na makete. Ia sa dau ka ni kurabui na gauna oqo ni sa gaunisala tale tiko me ra dau vakaleleci kina na waigaga ni veivakamatenitaki me vaka sa yaco tiko na gauna oqo. Mai voli tale tiko kina na gunu, na bia, kau cake tale tiko yani. Ka vaka tale ga kina eso na sala butobuto tale eso ka ra vakayagataka eso na gaunisala me rawa ni rawa kina na nodra basuka na lawa. A dua tale oqo na livaliva. Au vakabauta ni o ni dina taucoko. A waqa ni livaliva me kauta tale tiko ga mai na rawarawa me ra rarama kina na noda vuvale. Ra vuli lesoni na luveda. Rawa tale ga ni da vaka fridge, da vaka ia loma ni vale me vakarawarawataka ga na noda bula. Ia. Da raica tiko na gauna oqo, oqo sa dua tale ga na ivakawele levu ni lewe ni vanua era tiko ena koro. Via dolavi tiko na livaliva mai Waibalavu. Keitou a soli vakasala tiko kina ena nodratou bose vakoro. Dua tiko na ulutaga oqo keitou tara tiko eratou tabana ni livaliva. Ena kena ka vakayagataki ga vakadodonu na livaliva, na kena gaunisala e dodonu me vakayagataki kina. Ena bibi ni kena nodra maroroi na kena ituvatuva ni nodra ituvatuva ena koro me rawa ni ra vakalevutaka na nodra gauna ni vakayagataka na nodra qele, vakayagataka na nodra gauna na veika tale eso e vinaka, ka kakua ni ra vakayagataka na veivakatorocaketaki me sala tiko ni kena vakarawarawataki, na kena vakalailaitaki yani ki lomadra na cakacaka ni basulawa me vaka eda sa sotava tiko ena gauna edaidai. Vinaka vakalevu turaga na ovisa. Au kauti kedaru ga na nomuni vakamacala tiko na wasewase sa oti. Na kena sa yaco tale tiko ga yani na veikorokoro na ka vata ga na basulawa dau yaco tu i tauni, na kucu, na mateni, na waigaga ni veivakamatenitaki. Ka sa tu kina na dua na bolebole levu, sega wale ga ni vei kemudou na tabacakacaka ni ovisa. Soqosoqo lotu tale ga, na vei ira na veiliutaki na veikoro, bose ni tikina, bose ni yasana, na kena gadrevi me da cakacaka vata me valuti kina na veika sa yaco tiko mai qo, ka sa tarai ira sara tiko vakalevu na itabagone. Na sega ni tabagone ga era tiko i tauni, vei ira tale ga na tiko mai na koro. Rawa ni dua mada na nomuni vakamacala ni ra na vakarorogo tiko mai o ira na itabagone era tiko mai na taudaku ni koro lelevu. Cava mada e tu ena nomudou rai na tabacakacaka ni ovisa ena kena sagai tiko ga me maroroi na nodra bula ni ra tubu cake tiko mai na ilakolako qo? Vinaka Ratou, na dua na sasaga levu ka keitou saga tiko na tabacakacaka ni ovisa ka dau tiki ni neitou veitalanoa ena cakacaka ni veiqaravi ni cakacaka vata kei ira lewe ni vanua me baleti ira na itabagone ena koro. Sa i koya na nodra dau me ra vakayagataki vakalevu, me ra dau engage taki, engage taki ena cakacaka ni solesolevaki ena koro. Me ni gauna ni bose, me ra kau mai. Dua na veikoro, e vuqa na veikoro tu qo ena noda vanua vakaturaga Viti. Ni dau caka vaqo na bose, era yali sara ga na itabagone. Au mada au sa vakadinadinataka. Sa 31 na yabaki qo na noqu cakacaka. Au kila vakavinaka tu na ivakarau ni nodra dau yali. Sa matai ga ni ka ra dau tukuna mai o ira na turaga na veikorokoro, nodra kudruvaka se ra sa lako i vei na ira na gone qo. Kena ibalebale gona ya, e bolea tiko na bula ni veiliutaki. Au na noqu rai, na rai tale ga ya e tiko kina na tabacakacaka ni ovisa, e bolea tiko na bula ni veiliutaki ena noda veitikotiko. Baleta tiko na nodra vakayagataki na itabagone. Ni o ira na itabagone tu qo se tu vei ira na kaukauwa, tu vei ira na icegu, tu vei ira na, ke ra vakayagataki cala ena nodra dela ni gauna ni nodra tubu cake, kena ivakavuvuli e soli vei ira ena cala tale ga na kena na vanua era na yacova. Ia ke vakayagataki dodonu ena nodra tuberi ni ra se gone, mai na veiporokaramu eso e vakayacori, soli vei ira ena koro, mai na vei ira veiliutaki ena vanua, ena donu tale ga. Keitou vakadinadinataka na tabacakacaka ni ovisa. Ena so na vanua e dredre sara tu ga kina na moici ira na itabagone baleta ni sega ni rawa ni ra dau vakayagataki vakavinaka ena veiporokaramu eso e vakayacori ena koro. Ena vanua keitou sa qai dau curu tu yani kina. Keitou dau curu tiko na tabacakacaka ni ovisa, keitou dau lai veivuke ena kena fomutaki na nodra isoqosoqo ni tabagone. Youth, keitou veisaitaratara kei ratou na Ministry ni Youth. Me rawa ni ratou veisemati mai, me rawa ni keimami laveta cake na nodra bula na itabagone. Ia, vei au ena noqu raica, na forum vinaka taudua me dau vakayagataki kea na matabose ga vakoro. Ena forum e dodonu me veivosakitaki kina na gacagaca lelevu, gacagaca lalai ni nodra bula na lewe ni koro. Baleta na matabose ni veivakatorocaketaki ka vakadonuya tiko na matanitu me vakayagataki na matabose vakoro. Kena ibalebale ke sa malumalumu tiko na nodra bula na tabagone e dua na koro, na matabose vakoro me vakacakulea na gaunisala cava me rawa ni ra laveti kina. Oti ka semati koya mai na matabose vakoro kei na veiporokaramu ni matanitu ko era sa tu qo. Vinaka vakalevu turaga ni ovisa, rairai vinaka me na dua tale mada na noda cegu lekaleka. Vinaka vakalevu. Vei keda ga na veiwekani, na dua tale tiko na noda cegu lekaleka ni bera ni da qai vavaca yani e otioti ni veiwasewase ni veitalanoa ena porokaramu vinaka oqo. Vinaka, tomani tale tiko na iotioti ni wasewase ni veitalanoa ena porokaramu vinaka oqo na Veivakararamataki. Turaga ni ovisa Koro. Nomuni vakamacala tiko na wasewase sa oti me baleti ira na itabagone, na kena sa sagai dredre tiko na ituvatuva na loma ni bose vakoro, me tuva eso na ituvatuva me ra malele mai kina na itabagone. Ia turaga ni ovisa, da qai raica tiko ni levu vei ira na itabagone era tiko mai na taudaku ni koro lelevu, era sa biuta mai na itikotiko mai na koro me ra sa gole mai tauni. Na kena vakasaqarai tu e dua na ka era sega ni sotavi rawa kina mai na nodra itikotiko mai na koro. Qai tiko ira na itubutubu, so vei ira na gone oqo era lako tu mai na matavuvale sa kavoro. Sa bibi o ta, sa bibi o na, se rogo tu ga na vosa kaukauwa ena loma ni matavuvale. Kena ibalebale na ka kece oqo e tekivu tiko ga mai na loma ni dua na matavuvale. Ni ra na sema tiko mai oqo na veiwekani, ra sema tiko mai oqo na mataveiwatini, na veimatavuvale. Rawa ni dua mada na nomuni tukutuku ni veivakadeitaki ki na koro kei na matavuvale era sema tiko mai oqo, me baleta na itavi levu e tiko kece vei keda ena yakavi vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Ratu Tau. Na vakasama dina, na vakasama ni vakaraitaka tiko me baleta na nodra sa toso vakayauyau mai na tabagone oqo mai na koro ki. Ia kevaka da raica na veika e yaco tiko oqo, ira vaqara tiko na bula. Na ka e bibi tiko eke vei keda na veiliutaki ka vakatalega kina na tama, na tina, na gauna oqo. Na veiporokaramu kece da biuta na noda veivuvale ka vaka kina na noda veitikotiko me basika tiko kina na bula. Baleta na icavacava tiko ni ka ena gauna oqo, ni ra sa lako mai Suva, ira sa sega ni, sa ra qai mai tiko ena dua na vanua me ra vakararavi sara kina vaka, ka sega, tiko beka mai na koro o tamadra kei tinadra, ka ra sa lako mai Suva. Ia, ni dei tiko na vakasama ni veiqaravi ena varai ni, ena vakasama ni bula, ka sa na vakila na gone oqo ni bula e tiko oqo ena koro, ni bula e tiko oqo e vale. Na vanua oqo ka dusimaka tiko vei koya kina oqo sa rawa ni na bula kina. Au vakabauta ni na dei kina na lomana. Ia, ena tabacakacaka ni ovisa sa qai mai nona na isoqoni ka kece oqo ena noda veikoro tu i tauni oqo. Na binibini gone ka ra sa tu oqo, ka ra sa sega tu ni semati ira lesu tale tiko ki na koro ena vakasama ni nodra mai vaqara bula. E dina ni lako tu mai eso ena vakasama ni vuli, sa mai sega ni rawa na vuli, ka sa tu tale tu nodra galele lesu ki na koro. Ia sa dredre na nodra semati ira lesu tale tiko. E sa koto kina na noda itavi. Vei keda na vakarorogo saka tiko mai nikua, na noda itavi na lewe ni vanua. Na noda itavi taucoko na tama, na tina. Sega ni dua na gone tiko oqo e sega na tamana. Sega ni dua na gone tiko oqo e sega na tinana. Eda lako kece mai na dua na matavuvale. Sa kena ibalebale, ke veivakararawataki na veitalanoa oqo, turaga tau. A ivakasala e dodonu me na tabacakacaka ni veiqaravi vakaovisa nikua. Vei keda na tama, na tina eda vakarorogo tiko oqo, meda raici ira vakavinaka tiko, qara na luveda ena veisiga, ka da qarava vinaka tiko na noda itavi ena nodra maroroi mai na gauna era se gone kina me yacova na gauna era qase kina. E dua na itavi bibi. Keitou na tabacakacaka ni ovisa, sa dua na ka mosimosi ni keimami takosovi keitou eso na mataqali kisi me ra qai tarogi na tama, na tina, me qai basika mai kina na nodra vakawelewele. Sa dua na ka levu. Keitou sa dau raica kea na, tou dau raica na veilecayaki na nodra bula na gone, na nodra tiko na vanua era tiko kina. Ka yali kina na nodra maroroi kei na dusimaki ni sala vei ira mai vale me rawarawa tiko kina na nodra bula. E beka e dua na vuna ka ra lako vakalevu tale tiko ga mai kina i Suva, na veikoro ni vakataoni oqo, ni sa sega ni rawa ni ra raica ni tiko ena nodra itikotiko na ka e vakatokai tiko oqo na bula. Vinaka vakalevu turaga ni ovisa. Na iotioti ga ni ulutaga lailai e kau cake tiko mai meda veitalanoataka na yakavi vinaka ni siga nikua. Na gauna tiko oqo ni siga ni sucu, na veitosoyaki. Ni o ni veiqaravi tiko ki na dua na yasana era na vakayagataka vakalevu na waqa. Na gauna ni veitosoyaki oqo sa dau levu sara ga na gu ni lewe ni vanua me gu lesu tale ki na nona koro, me ra lai vakawasea kina na siga ni sucu kei na vakatawase vata kei ira na mataveiwekani. Sa sega ni kauwaitaki na oso ni basi, na oso ni waqa, na oso ni veika e vakayagataki, ni sa gu na lewe ni vanua me gu tale ki na nona koro. Sa qai tiko o ratou na tabacakacaka na tabana ni kabani raica na waqa, na basi. Na qai tiko na tabana ni veitabana tale eso ko ra veiwekani ka veisemati na nodra veiqaravi. Sa laki bolei kina na nodra veiqaravi na gauna ya me sa gu na lewe ni vanua me ra gu nodra koro. Sa tekivu me kalawaci kina eso na lawa dodonu me tutaki tu vakadodonu na kena maroroi tu na bula ena ilakolako vinaka oqo. Rawa ni dua mada na nomuni vakasala vei ira na lewe ni vanua era na vakarorogo tiko mai ena yakavi vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Ratou na vakasama ni vakaraitaka sara tiko, e vakasama dina. Na noda dau gu na lewe ni vanua, e vodo na waqa, na vodo na basi, ni da sa via lako ena, me na dau yacana tu mai Lau na gu ni vakavodo, e. Sa caka na vakavodo sa qai gu. Ia, vei keda na turaga na marama da vakarorogo tiko mai nikua, na noda bula e dua ga. Dua ga na noda bula. Kevaka e bibi tiko vei keda na noda nanuma na noda bula, keda rawa ni vakasamataka vakavinaka na noda vodo kei na noda sega ni vodo, kei na noda lako kei na noda sega ni lako. Baleta na noda bula e dua ga. Levu na gauna sa dau yaco na gauna me sa dau laki yaco na vakacalaka, qai dusi tale mai na veitalanoa oqo ki na tabacakacaka ni ovisa. Dusi mai na ka oqo ki na matanitu. Ia, vei keda na vakarorogo sara tiko mai, na vakatulewa e noda. E noda tiko ga na vakatulewa. Vei keda na wekada ni vakarorogo sara tiko mai na veiyanuyanu. Na voleka tiko na gauna ni vakavodo oqo, ni da lai siga ni sucu na koro, mai na loma ni yatu Lau, kei na i Kadavu, Lomaiviti. Au sa vakamamasu na tabacakacaka ni ovisa. Ni yalovinaka, ni vakatulewa vinaka, ni tuvani kemuni vakavinaka, tuvani kemuni vakamatau. Na noda koro na sega ni rawa ni dro. Ia na noda bula, na gauna sa yali kina, sega tale ni dua na tamata tu tamusaka yani vuravura oqo me na vakalesuya mai na noda bula. Na leqa ni vakacalaka yaco tu i Viti na gauna oqo, sa leqa tiko ga na noda vakatulewa. Ia sa ivakasala tiko na tabacakacaka ni ovisa nikua. Ni tuvani kemuni vakavinaka na veiprogram eso ni vakamuria, na ilakolako ki na koro, ka vaka tale kina na vakavodo na waqa, me kakua ni ra qai dau mai leqa na ivakalesilesi vakamatanitu ena gauna o ni vakatulewa cala mai kina, me qai mai tara tiko na kena bi na vakalesilesi vakamatanitu se tabacakacaka ni ovisa. Vinaka vakalevu sara turaga ni ovisa. Koro, au kila ni vei keda na sema, veisemati tiko mai na yakavi vinaka ni siga nikua ni sa mai toboki keda tale tiko na noda gauna. Da vakavinavinaka sara kina vakalevu ni rawa ni ratou solia tiko mai na galala na tabacakacaka ni ovisa, mai vua na kena komisina vakatawa, kei ira na kena veiliutaki, kei na kena yaraqele, rawa ni mai tiko kina o turaga ni ovisa Koro, me mai vakararamataki keda tiko ena so na ulutaga eso, me vakarautaki tiko se da vakananumi tiko kina na bula, ni sa dodonu me da na bula vakaivakarau, ka sa dodonu me da cakava na noda itavi, me rawa kina ni dua na Viti vinaka eda bula tiko kina ena gauna nikua ka vakauasivi, me da vakaraitaka tiko vei ira na muri tiko mai na gaunisala dodonu e dodonu me bula kina e dua na tamata tabu yani ena vanua lomani qo ko Viti. Vakavinavinakataki tiko vakalevu na kena soli tiko na galala kei na veivakadonui mai na marama na CEO, Mrs Rachel Vulaono, turaga na director ni Mai TV, Mr Stanley Simpson, vaka kina na qase levu ni Wesele Vakavoui, talatala qase Atunaisa Vosayaco Vulaono, na kena soli tu na galala kei na kena veivakadonui kei na veiwekani sa mai vakayacori vata kei iratou na tabacakacaka ni ovisa me kaburaki tu yani kina na porokaramu vinaka oqo. Na vakatokai tiko na Veivakararamataki. Me yacova na gauna ka tarava na macawa mai oqo, sa tu na vakanuinui ni oni na kune, kalougata tiko na bula kei na matavuvale ena yakavi vinaka ni siga nikua.